Tsono anthu amanena kuti inu mwapita kuzomba, koma ine ndikuonani. Kocheza tu, kucheza tu basi. Munakupita ukacheza? Basi. Osati zimene amanena anthu kuti mwapita kumento. Ah, koma ine kumento koninapitako ndiliko ni ntchito tu kumeneko kumento. Oh. Ah, inu kumento. Ya muimeko nkulu papa. Ntchito iliko aise. Mukutaniko kumento. Ndiliko ni chibwenzi onyengana naye paliso mulandu. Ndiye munali kumento. Papa yekwatalika bwanji inu matopako. Akuti mwathu wa Jackson. Ke falargo so. Iya, ya. Ani serious papa. Ndinena zona, ndinena zona. Muli ndi ana angati? Ineyo? Ana. Patumbi pangapo? Naberekapo katatu basi, katatu. Katatu? Katatu. Woyamba mwana? Oyamba azinake uje ni mphaso, Wachiwiri? ngondo, Wachitatu? yaya. Ati ngondo anakwatiwe? Wakwatiwa. Ati ndi ankhalamba ina ake. Oh, ah, ni nkhalamba. Popeza nyamatayo wamaliza sukulu ku seminary. Ku seminary? Ya Katolika. Uje ni mpingo wa anthu achamba malasta ma black. Ali ndi seminary. Tiri, tiriri, dinda ndinamva chisoni kwa munthu wina ndikudandaula natikotenga somba paka mezi zinayi zithe osabweraso pa nyumba nati nanuswa chimwene samayiwale kuti mamuna yemweyo munachita kulanda nati anzanu ena zakulandani asisiwo sekuruwe nati sekuru uyende kunyumba sekuruwe nati kunyumba mavuto. Ndikanaziwa sindikanapanga, ndikanaziwa sindikanapanga, sindikanachita, sindikanapanga. Ine kupana ine kupana nkhalamba, kupana ine koma kupana nkhalamba. Usiku akakhala ngati ndi wabwino, magezi akakhala ngati wabwino, mama wakutangucha nkhope yokuiona ngati mamuta, meno yokuiona yosupukasupuka. Ine kulira ine apa ndazipandeka, apa wandivulaza, bora ukananena. Chonde nkhani ya mpwalo iyi chepetsani ndikubonani nyimbo zakwati mo sound subwala lero uzibwala weka iweyo subwala lero bwanji subwala bwanji subwala ndatani subwala lero bwanji subwala lero ugonosa bwala julana bwala mbanda wa bwalasi sono kupita kujobo apekele mpale omalisi wakana nkazi lero uzibwala weka ulibwala udyo kwalira ganja subwala lero lero ugonosa bwala nyimbo zakwatu gospel Malawi paboli sound gola kutsanda Adamu anatumikira pita pa dziko lapasi ukayendere munda koma chipatso cha mtengo wa pakati Adamu sakaje. Adamu njala itampweteka ndiyang'ane mu mtengomu mapoza. Why? Elections. Yeah. I'm alive. Yeah. Yes. Mumagwana. Mumagwana. Malawi jaura nako. Ngomozi zapeza bwanji chani izani babwanji anthu padziko lonse la basi. Mtengo odula kwambiri ndi chamba, the most expensive crop. Andi ku Malawi kunoko kumatuluka chamba chabwino kwambiri pa international market. Koma timadabwa kuti anthu akulimbikira zifoja zimene palibepo phindu limene timapeza Malawi. Pamene chamba ichichi tikalima njere zichazo pazokha, masamba paokha, mphonje, fiber, thunthu la mkati, masamba kapenanso Ndifundo zanji. Fundo zina ndi agriculture tipange revive. Na ninapoza mbewu ya hemp. Mbewu ya chamba ichambira kuifuna. Koma Kodi hemp amene munena inu ndi Indian hemp kapena industrial hemp? Chonse, chamba chonse. Ndi chosuta chomwe chija? Chonse chili mesa amasuta amagula ndi ndalamazo ka amapenga. Ayi, ndimasiyanitsa ndi industrial hemp imene sasu. Zonsezo ndizofunika, ndili mankhwala, muli ma properties imene mujama mankhwala ambirimbiri, matenda 667. Cannabis sativa? Yes, aya. Anthu azichita. Hydrocannabinoic acid, THC, zimene zimapezeka mmankhwala and ndi mankhwala, mafuta, zambirimbiri.